Hello, loite ho. Hoitah in na ve uvin lang, chule hoitah in na bol uvin lang hiche Pi Network kiti hi. Pi Network kiti hi. Mo tu hilou hin na, mo bol bol thei hilou hin. Tua hi kasei ma banga chu, masanga video kana sei ma banga chu, Pi Network hi het thei dinga chu Philippines gamla hin, tu le tua hi aha boipi pen u hin na. Chule Pi a kona thil tampi choh lou uva, chule Pi a kona hi gari hen lang, chule restaurant hen lang, ipi jong le, hi tulai min aha bol e. Pi hi ha che lheh ahin. Lim ho chu namu nom a le chu, kan upload ji ding ahin na. Video na vet ji ji thei uvin chu chu. Mi khang gamdang hon Pi aha boipi dan ho na. Hichu chomcha Pi guideline ka ga sei hin tin. Hiche hin tua hi, Pi hi masa hi, Pi Network a hi account register ji kibol a, chua kona chu, Pi a kona hi, aban aban a kiche hin na. Tua hi Pi wallet dan hi ipi ti add dem ti chu chomcha in bol diu hin, chuchu hoitah in na ve uvin lang. Amasapen a hi, hilai a, chunglang a, lai a, scroll hi na, lai scroll hi, lai scroll hi na meh diu. Chuteng le, Pi browser na, Pi browser a na lut diu. O, Pi browser a lut a le lai hin. Sign into Pi browser akiti na. Sign into Pi browser na meh diu. Le, kei a in na, hiche hi meh leu chu chomkhat le ding chin tin, hung chu hung pai ding ahi na. HTTP, welcome to Auto Pi akiti na. Hiche hi Pi browser a chu lut a le hiche hung soh ding ahi. Chomkhat na te. Hita hung um pai ding ahi na. Hiche a hi nang hin Pi browser na nei nailou na hile, sign into Pi browser chu na meh le chun, download nang ti ding, chuchu na ki download na, na download chai teng le, na lut thei ahi na. Direct a chu Pi browser a na lut uva, hiche tabang soh kit thotho ding ahivanga chu, Pi a kona chu, Pi browser a chu na lut uva le, hita soh kit ding hita chu hoilai kilut jong kibang ahi na, browser chu chu a chu. Chuteng le lai hi wallet Pi hi na meh diu ahi. Wallet Pi hi na meh diu. Na meh teng le hin, hita hung um ding. Kei a hi akihong sa hitan na. Khang to khang a pi. Kei a akihong sa hitan. Akihong sa hi jeh a hi, hita hi unlock with passport kitin, unlock with fingerprint akitin na. Hiche nangman na kikoi koi dan a chu na unlock ding ahi. Na kihon ding ahi. Kei in fingerprint a koi jeh a chu fingerprint ka meh ding ahi. Hitia um hi na. Tua kei a hi, hiche honsa tan. Honsa ta, ta hom ahi. Nangin na hon nailou na hile, na kihon ding. Ahon chu halou hin na. Aman option ape ding, option chu next step by step a na chan hile tang sohdoh ding. Chuteng le, add na dinga chu Pi wallet add na dinga chu ipi ngai ham na ti le. Amasapen a lai na meh ding ahi, o, lai hi. Lai na meh ding. Setting a meh leu chun, kei a fingerprint kilog in, kimkhat a fingerprint leng kilog in. Chule face lock leng um in, chule lai a show passport hi, hiche hi, noiya show kiti pa hi na, hiche pa hi, o, hiche pa hi, hiche pa hi na meh ding. Meh le chun hiche lai a kisoh hi na. Hiche lai a sung kisoh hi, hiche na wallet address ahi, o. Wallet address ti chu, account a, na wallet address na add ding pa hi, hiche pa hi na add ding, o. Hiche hi 75 version, later connect, broadcast wake behind school after fees object repeat witness donate block, black, tenant ring tower adapt kiti na. Ti um in hiche kei copy kan bol ding hiche ta na hoi ta um ding o. Hiche iam khat tia, na by heart thei lou a lou a le. Khonunga hung mang inte na tia ni le screenshot na kibol ven na na. Screenshot na kibol diu, hiche screenshot a kona chu copy bol a ta lut thei ahi o. Screenshot na kibol diu, screenshot chu jo le na kivet thei u ahi. Hilai a hi het ding khat chu, do not share your password with anyone ati na hiche, na password pa hi mi na pehson thei, na pehson lou ding ahi. Mi na pehson a ni le kihong thei ding. Mi na pehson nu, na pehson pa phone a chu na password na tan hile ama wallet address chu kihong thei ding, ahivanga nanga hi kilock ding ahi o. Hung kilock dingin, athah na kisem lou a ni le kijang thei talou ding. And do not lose it, the Pi server do not have a copy of it, cannot help you recover it, ati na. Hiche naloi napai ho, nakithopi na dinga chu najah na hile nanga hi kilock ding ahi ti chu het diuvin kaga sei kit in. Abana chua, cheng so teng le copy na meh diu. Copy meh chu copy kiti tan na. So teng le hin, tai le cheuvin lang, back a cheuvin lang. Cheuvin lang. Hiche hi jou le, abana chu hiche ho hi kan sei ding. Add na mei mei pa chu kan sei ding o. Add na mei mei pa chu chu ta chu ta ding, tin back uvin lang. Pi a le lut uvin lang. Pi a na le lut diu. Ahile, so teng le, la hi, na che diu mainnet. Na cheuvin lang, la hin mainnet checklist a lut leu chun na. Mainnet checklist a kiti na, kei a hi. Lai Pi Network mainnet checklist a kiti, lai mainnet checklist a lut diu, mainnet checklist a lut leu chun tang um ding o. Mainnet transfer essential kiti na, cha hi. Masapen a hi, download Pi browser app a kiti na, chi ka download ja chu kiti tai. Create a wallet account tin, wallet account hi create phat a chu, create kiti bol phat a chu kiti kit tai na. Confirm your Pi wallet kiti na. Lai a hiche lai meh leu chun. Nangho chi kiti lou kha hile kati hi, lai vang hi. Lai number 3 na Pi kiti lou le lai meh leu chun. Lai chin kipe ding ahi o. Chin kipe ding jeh a kasei pen pa chu na. Hiche address pa chu lai na paste diu. Copy na bol diu, chai na paste lut diu. So teng le confirm your wallet hi na meh diu ahi o. Confirm your wallet na meh diu. Ahilou a le, na het talou va ni va screenshot pa chu ve uvin lang. Lai type tho uvin lang, na type jou teng le. Confirm your wallet khu meh leu chun confirm che ding. Chule lai hi kitik ding ti o. Lai kitik chet ding ti lai hi o. Number 3 pa kitik ding. Number 3 kitik chai a le, lai communicator lockout configuration kiti lai hin kitik in tin. Tua hi submit your KYC application kitin. Hiche hi kibol nailou a chu kitik nailou. Hiche ibol teng le kitik in tin. Hung kichom kha jou le waiting for KYC result. Hiche result hi ngai diu ong success a le lai kitik pei pei kit ding na boi nailou. Kitik pei pei jou la. Migrate to mainnet chang hi va lai. Invite your team of KYC team to complete KYC to transfer more Pi kiti na. Hiche pa hi hin jou teng le. Hiche step by step a chen chen lai chan pha le chun. Hiche ijakai a not so. Abon jing success hung hi ding ahi o. Hiche chu nahet diu va, het dan chu chan dia kaga sei hin. Lai a kasei pen chu, hiche pa lai pen pa hi, na tha vet kit leu hite. Lai a hi na, hipa hi shift bol uvin lang leu chun. Shift. Sorry. Lai tha lut ding. Ya. Peace dia ma. Receive. Lai chu na, hipa khu send na ding, chong chu khu send na ding. Copy bol uvin lang. Back uvin lang. Send. Lai paste la. Na receive address a khun. Lai receive address a khun paste diu ja ka copy pen lai amount 1. Ji jing ta. Amount khu 1. Minimum 1.0. 1. Send. Confirm. Transfer success kiti na close lou chu. Lai khu. Chu kichai hi na. Address lou chu na number setting a lut uvin lang lai show bol lou chu na. Setting. So, chi ho. Chi het dinga chu. Chi hin ja screenshot na bol ding ja add na dinga chi tabang a na um ti chu chu na chi paste na chi bol diu hi. Chu jong kata hello num be se wa lang le, contact a houpi uva, chua kona chu khel thei u hi. Chuchan chu kaga sei hin tin, nangho hi ipi ti tam ti chu kahet lou hin. Hiva chu ahi dan pa chu chomkhat kaga seina chan chu tante. Koi tabang chu hi avi a hethei lou tan tan ho chu contact number da ding a nin contact thei u ti chu kaga sei hi.